Ayike nxibani bahlambulukani. Yena bese ninxiba impahla zimbi. Abazalwane. Yabona funeke xa uyilitha ugade umkhakho unxiba njani. Ngoba bonke abafazi bazonxiba njengomkhakho. Abafazi becawe balinganisa umfazi wayeqokeni. Abafazi babefundisa bayeka i-tight bayeka uhamba nge-tight nebhlukwe namacithe nantoni ikonzo ngandla. Because abantu esibakhokhelayo balinganisa abafazi bethu babanxiba njani. So umfazi wehlula inkokhelo usengxakini. Ngiyathandaza khuluma ngabafundi Mose na uthethile inkokheli yathi ke lo Thixo siyomthandaza ngoku akabafuna abanyothe. Unejealous. 2 ungcwele. 3 nendlela onxiba ngayo uyijongile. Sinjani indlela nxibana impahla zimbi. Dimva ngaphakathi ungene ngaphakathi kodwa abantu bambona ngaphandle. Bemcula ivangeli elakudala elasiko Yayo ikuthula. Yathandaza. Basebesethini mamonakala ibandla lathi. Uthethe inkokhela ndithi yasiya phakathi. Ibalindwe esithathu esibalindwe. Lahlana uThixo. Hlambulukani. Nxibani impahla zimbi. Yayivala. Sihambe siyothandaza uThixo ngcwele. Sithathu nje esibalindwe. Funeka singaphathwa. Siza kumka apha. Simka ke apha. Sifudukele Bhetheli. Esi zinto azingene eBhetheli. Emzini kaThixo azingene ezi zinto. Zaphuma zingenje. Emhlasa sishiya la mzi kaThixo. Azingeni into ezinje. Apho ndiya kumisa khona iqonga lamadini loThixo owandikhulula engxakini. Nobe soloko enam. Naphina apho ndikhona. Hamba ba. Verse 4. Bazikhupha ke izithixo zasemzini. Bazikhupha ke izithixo beqale ngazo ukuthetha ngazo. Bazikhupha. Hamba ba. Bazinika uYakobi. Bathi Yakobi. Nabo Thixo kakade sasifundiswe nguwe le. Kunye nalo macici babewafakile. Babe sebekhupha namacici bethini bewabizile uYakobi. Kangawabizi theqa impahla yona yitsitsi baya kuzo indlebe zabo bathi Yakobi nalo ezo zinto wazimbela ngaphansi komthi wom'Okhi. Wazembela kwapha ongakwidolophu yaseShekemi. Bazalwa masini man baniluza amahamende masini kuyanyanzeleka uyabona xa ushumayela igospel kaYesu that monaka funeka uyolala engcwabeni ungena amahamende. Yabona lento kuthiwa xa ubhubhile kuthiwa unamabandla ngakunabazalwane baphansi kwakhe abashiyayo. Yo ndifeyile man. Ndifeyile. Umthelo mfuneke ndife. Ungekho bantu ababizwa ngami.
ukuba niwenze kakuhle umsebenzi Yesu lethi maniwenze akungabikho makhono abizwa ngawo. Inkonzo zibulawe yilona. I-African Gospel ayikwazi ukubheka phambili ngoba uchiniza wabhubhe nabantu. I-Assemblies of God ayikwazi ukuya phambili. Ubhemu wafe nabantu. Nawuvukayo ngathi uyathetha i-Assemblies of God ukhonjiswa ngobhemu ngoba ubhemu wabhubha nabantu. If you are a preacher, a good preacher, ufuneka ife ingena mahamba. Because uJesu uthemba kuye kwenziwa abantu babe ngabafundi bakhe. So sisupposed to sife singenabo abafundi. uYesu sife singenabafundi. Sife singenabafundi. Funeka sife xhego lam singenabafundi. Ngoba uYesu uthemba kuye kwenziwa abantu babe ngabakhe. Kodwa kanti izawulala engcwabeni kukho abantu bam. Ndifeyile. Ndifeyile. Ngoba bazawuthi abantu uThixo ekhona bakhumbule mina ndingasekho. Bazawuthi uThixo esebenza bangeneli bafuna mina ndisengcwabeni. Ndifeyile. Bakhuphe izinto bazinikeza ngoba kuyiwa kuJehova ongcwele. Akuyiwa kuThixo ongcwele awusokoli thathi monakala bazikhuphela izinto. Baba bayazenzela bayahlambuluka batshintsha indlela abaphila ngayo bevezwe bazibona ukwenduka kwabo balahla izono batshintsha indlela abahamba ngayo. Hallelujah. Chapter 9, verse 19, chapter 4, Matthew. Funde. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nkosi ngiyabheka kuwe ngekuni impilo mayiphathwe iphathwe wekhophe makuphele kongo kwami yekufune wena alenhlizweni yami enhlizweni yami Jesu ala Jesu amehla enhlizweni repent. So will I repent? Owenza kube lula ukutshintsha kwendlela ukade uphila. If you fail to repent, you never utshintsha indlela ophila ngayo. So uba abantu bangena kula mnyango bangaguquka thathi ngonyakala basishumayela sigcina inkulu izesongo apha. Sesiyathandaza mangeni aba bantu kwiclass kaYesu abantu bangaguquka. Awuguquka kuyashiya khona into ezishiya. Yabona no papa yami laba lixhego limncane
ngoba isitali sami savuzama ngamaxhego umcinga la isitali ukuthi ngiyanga Nkosi yami David athola into elixhego ngaphakathi angena ngaphakathi ukuthi uJida ndibufumananga izandla ze uJida ndibufumananga uJida ndafumana uxhego naphaya emzini wami unkosikazi kaphili njengabanye amankosikazi siyathandaza ndathi mhlazana hlala phansi ifundiswa inkonzo cibana imfundiso ndiyabashumayela ke mna nakugoli naphi ndishumayela kodwa manje inkosikazi yami ke abafazi ke bamthengela izinto zokumthengela bathi manje kumgugisa usemncinci lomakhondi umgugisa yabona ushumayela vuma imessage yakho nendlela yiyo nonkosikazi wakho makangabikho kude kumessage uthi xa kunike yona so ushumayela ukuphikiswa ngumkhako ehlelwa amphikise ngendlela yiyo Miyashumayela yo akase strong uthatha kodwa indlela yiyo umkhako ithi you are weak sibanjelwe qha so indlela yiyo unkosikazi wakho makangabikho kude nendlela othetha ngayo ngoba amandla agqitywa ngumfazi akagqitywa libandla mamela ke sendiyathandaza ngani now le verse 8 verse 19 wathi ndilandeleni ithi bayibe bayishiya kwa oko imnatha bayishiya ukuthi ka ulandela uYesu ukwinto ofuneka ushiye sengiyathandaza now ithanda le nkosikazi yami ke lishumayela ivangeli endinikiweyo hlalisa phansi inkosikazi sencinci umfazi ndanikwa into enje ngomhlobo noluhlobo kuzofuneka ugqoke ngomhlobo noluhlobo ifike kule ndawo lele yabona ke nkosikazi iBhayibheli lithi ukwinto ethethwayo egciniza ethi inhloko yendoda nguKristu so xa indoda ithandaza ithwele idelela inhloko yayo xa umfazi ethandaza engathwalanga udelela indoda yakhe umfazi akananto yakwenza ngoThixo xa umfazi akanatyala ngokungathwali kuThixo unetyala kwindoda yakhe uyawuthi uyagwetywa agwetyele ukungabi nasimilo endodeni yakhe angagwetyelwa iqhiya ngayithwala ngoba elo tyala ilo likaThixo lele ndoda yakhe andithethe ngabafundi so laa nto ukuthi sivumelene thina nomyeni wam sihambe ngentloko loo nto uThixo ubona indoda ubona umfazi akanangxaki ngona indoda ivumela ndithi indoda kodwa inhloko yomfazi indoda yakhe so lo gama umfazi engathwalanga udelela indoda yakhe kuthi izimo sandi yes akazulixoxa ityala uThixo lokungathwali komfazi uzawuxoxisa umfazi ngokudelela indoda akazuxoxisa umfazi ngokungathwali kodwa umfazi uzawuphendula ngokudela indoda yakhe hayi ngeqhiya ngayithwala isivumelwano senzile uthatha umonakalo nomkakho bamkam ndiyakuthanda unje ukuhambe nje ngekhanda wephuliso sivumelene thina nomfazi kodwa uThixo yena uthethile ezwini lakhe yena ethetha kubafundi bakaKristu so ka indoda iphethe iBhayibheli yakho nomfazi engathwalanga umfazi wayo amadoda angakholwayo abona amadoda adelelweyo aze athi kayithetha ke ndiye cawe ndiyodelwa ngabafazi
So nasenze ithi kumfazi ke awuyithwaleli Assemblies of God lento uyithwalela ngenxa yesu ngenxa yoba mina ndifuna uba indoda edelekileyo uthi undibonisa umhlaba wonke undidelele andede nifuna uba ngabafundi idaniza wayishiya ke iminati bamlandela kusho akalandela ungashiya ngade. That is why iBhayibheli lisithi awuforce ukuba ngamfundi awunyanzela. Awunyanzela awuforce ukuba ngumfundi. You make a decision. Ndifuna ngumfundi. Xa uzoba ngumfundi ke ngoku kuthiwa zincama. Sucinga ngawe. Sithathe ngokubalulekanga. Kusho ukuthi impilo soyiphila ngokwehlukene nempilo osiphilelayo. Sowuyophilela uYesu wena. Sowuyokwenza into uYesu ayithandayo. Hayi wena oyithandayo. Are you willing to follow Christ? Sathandaza. Bonke kaba bantu kasebesenzile isigqibo. uJesu ba provide lamandla. Lamandla kafiki ungeka decide. Kuba lamandla xa ithi afika lento afike kuyiyo avela yenze iphele ihlala injalo. Dake lapha ugxothe eThebeni hleli eThekwini shimane eThekwini eHammarsdale hlale kumama emzini hleli kamandi. Kwafika ixesha apho sithetha khona le message yokufundi. La sikhuluma khona sedlula kwindaba zabantu abatswebela uEskhulume ba. Yo. Asibuye kusebenza buya la mama ngene endlini ethwele umlomo onzima. Asazi lutho ngoba siyazibona inamba zesikole esikubhini. Sazi lutho. Shumayilizwe. Walinyazwa lizwe. Ngoba xa ungaguqukanga uyalwa. Uyabataphukela abantu abathetha nento yiyo. Uhamba ukhangela indawo ezawunyembaza wena. Savuke kusenza inkonzweni akaya la. Bantu mfundisi wapha wanhlaba tata. Hey, umama ubani ubuyise incwadi zecawa. Ukhube ufile. Ndikujwe yini? What a message yaphezulu imlimazi leyipi. Uhleka umbanda izayiphinda azayiphinda asizona ziphinda kuba lento ndiyithethela uba abe nomunye akadingi kutheba mba uhlala yena kodwa isono funeke sibe ngabazalwane bazambam abanenyaniso. Hayi. Yala mana bakhala ngoba uThixo akenza into phakathi kwethu. Uzozenza njani izinto uThixo? Sizayibona njani imimangaliso kaThixo sinje? Funeke siphenduke yini? Sitshintshe inhliziyo. Sizohamba noThixo. Uzoba nefamily, uzoba nabantwana, uzoba nekhaya. Baya umadoda uzothi uphangele emsebenzini uhlonipheke. Abantu bese kuwe abantu balungu bathi Nkosi siqakwe ile nkampani. Siyibonile imali sina sisanile. Khawukuthandaze mfoka monaka. So thanjwa nini liliswe. Ake siye kudlala. Ake siye ukuthini bagolwa. Ake siye kusuka emizini yethu sizodlala. Sisazi ngoba asinyanisekanga. Ake sikhulume iqiniso phambi koThixo sicele ukuhlanjululwa sicele ukutshintshelwa inhliziyo sivumelane noThixo Nkosi siyakufuna sonakele
Ngithanda ukusincela. Tu! Sawulunga sikhala silila kodwa singafuna ukutshintsha. Elilizwe lidinga abashumayeli. Elilizwe lidinga abantu abema phandle benzi open espa kodwa betshintshile bengafani nalo. Lo msindo esiwenze emhlabeni kodwa singcolile. Awusoze uncede umuntu. Masivumelane noThixo. Ndithi kanti phayindle. Ndithandaza nabantwana bam. Livakalelwe izwi. Livakalelwe izwi. Ofezwa nini umzamo wami? Funa amadoda azophila inyaniso, azophila ubungcwele. Amadoda azolungisa. Funa amakhosikazi azolungisa. Funa intombi ezawuphila i-holiness. Ayukuyishumayela, to live a holy life. Not to preach about holiness, to live. Funa abantu bazawuthi besithi ungcwele, uJesusazela zabo sithi ungcwele. Funa abantu bazawuhlabelela ngomoya, hayi ngenyama. We need a people abathi kabeze enkonzweni bangasisiziqu nje kuze bona benyanisekile. Bephila lento bayenze ecaweni benza uyenza sebengaphandle. Bazalwane, uJesu semnyango. Bonke abazongena ebukumkani bukaJesu ngabaphendukileyo. Cela sibeke nyawo sithandaze. Nkosi ngizakuwe lewe ngidalule uleko angisizwe kuwe Jesu kuwe Jesu sosuli yebo Nkosi
Nkosi ulungile Nkosi. Nkosi yamthula ulungile.